Ya hkinjawng hta gaw anhte dai ni tup la dingdang nga ai, ahkyak ai Karai Kasang a chyeju mungga hpe e garan ya na matu tsawra hkungga ai, Sara Rev. Doctor Lagwi Bawng Lup hpe e aten jaw sai hku re ai. Ndai bat lang mi bai, yawng hte brai hkrum zup lu majaw Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu, grau nna Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe kalang mi bai garan kachyan lu na re majaw mung, Karai Kasang chyeju hpe kalang bai shakawn ai, ngu na ya anhte ya shachyen ai kaw lawm sai i, anhte Sarama Jaw Seng Rawng na kawa, Sara Tang Ra hte bai lu hkrum ai, anhte jawng lung manang ni rai ga ai, MIT kaw. Rai timung, sara kaba gaw dai hkying i asuya magam bungli ni galaw ngut na, Chyum jawng de du wa ai hkying, M.Div sa lung ai ahkying re ngu, ngai mung, daksu jawng ni lung jin re na, BTh sa lung ai ahkying ten gaw, anhte MIT kaw lai wa sai shaning gaw, anhte rau re na masum ning mali ning rau lung wa ai. Dai ni kalang mi bai hkrum zup lu sha n-ga, Karai Kasang nawku dau jau ai lam hta rau re shang lawm lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, kabu ai hku re ngu, sara kaba hpe gaw anhte yawng chye chyalu re. Anhte KBC labau hkai yang, grau na anhte sara kaba lamyeng hkai hkai re yang i, woi na sara kaba ni a lam kaw hkai shaloi sara kaba lahtaw gam na kasha rai nga ai ngu, kalang mi bai shachyen ya mayu ai, anhte kabu gara hkap tau la ga ai ngu. Ya dai bat, nye na matut manoi mungga rai nga ai Bukhawm laika daw kaba 28, 29 kaw mahta re nna, ga baw hpe nga pra shingni hpaji ngu na jaw ai. Dai daw kaba lahkawng hpe hti re na gara hku ga baw jaw na kun, ngu na i bat mi ram myit ai re. Hpang jahtum dai ga baw pru wa i, English hku gaw The Art of Living, i Myen hku gaw နေထိုင်ခြင်းအနုပညာ ngu na i dai hku shamying ai ga re ngu. Hpa majaw နေထိုင်ခြင်းအနုပညာ i nga pra ai anhte asak hkrung lam gaw hpa majaw shingni hpaji gaw ra ai rai, i ga san rai nga. Dai ni anhte mungkan masha ni law law hpe yu ai shaloi, i, lu su ai ni mung lu su ai majaw jam jau ai. Matsan ai ni mung matsan ai majaw jam jau ai. Pyaw ai ni mung pyaw lai ai majaw jam jau ai. N pyaw ai myit ru myit ra ai ni mung myit ru myit ra ai a marang e jam jau ai chyu re. Hpa majaw dai hku byin ai rai, hpa majaw masha a prat gaw hkum tsup ai lam n nga ai rai. Asan sha rai nga ai, gara hku asak hkrung na re ai ngu hpaji hpe n chye na re, n chye na re. Anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe Egutu kaw na shalawt dat ai. Ngai galoi mung tsun tsun re i, nanhte Israela amyu sha ni, kam ai hku nga shanu, ngu na Karai Kasang n dat dat ai. Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni gara hku asak hkrung na, gara hku manu dan hkra prat hpe shalai na, ngu ai lam hpe akri akrai sharin ya hpe Chyum laika kaw mu lu. Dai majaw, Pru Mat Wa Ai laika, Jaw Jau laika, Bu Hkawm laika, htaw shawng daw mahkra gaw, mungkan ga ntsa ahkrak asak hkrung taw nga ai ahkying ten hta, gara hku asak hkrung ra ai, ngu ai shingni hpaji hpe Karai Kasang sharin ya ai lam re, ngu hpe mu lu. Ya dai bat gaw, Bu Hkawm laika daw kaba 28, 29 nga shaloi ngai kalang mi bai n hti sai. Hpa majaw i nga yang, ndai Bu Hkawm laika hpe anhte Jaw Jau laika, anhte hkaja wa ai shaloi, Jaw Jau laika 23 kaw, azin ayang anhte yawng mu lu sai, kaji kayang mung kalang sang lang nan sai, lai wa sai aten hta anhte ndai Ju hpung up wa i ndai poi daw, ndai Yuda amyu sha ni a ndai poi shingra hte seng nna mung anhte grai hkum tsup hkra ndai gaw kalang tsun dan sai re majaw, 28, 29 hpe n hti sai, i yawng chye chyalu re. Hpa majaw chye chyalu ngu na tsun ai, i Karai Kasang kalang mi bai tsun ai lam rai nga. Dai gaw anhte myit chyu na lam hpe tsun dan mayu. Hpa majaw Karai Kasang gaw, Jaw Jau laika 23 gaw Israela amyu sha ni hpe tsun da ngut sai lam hpe, hpa majaw ya Bu Hkawm laika 28, 29 gaw kalang mi bai tsun ai rai. Myit chyu na lam rai nga i, Chyum laika jahtat, i majoi jahtat Karai Kasang tsun ai gaw n rai na re. Hpa majaw Karai Kasang kalang mi bai tsun ai re. Mahtai gaw asan sha re. Ya kalang mi bai Karai Kasang tsun ra ai gaw, ya Karai Kasang tsun taw nga ai Israela amyu sha ni gaw, ban ningnan ni re, ngu hpe anhte dum ra. Bu Hkawm laika anhte daw kaba 26 gaw anhte yawng chye sai. Karai Kasang kalang mi bai masha jahpan hta ai. Ban dingsa ni yawng ngam ta ai, Hkanan mung de shang na ban ningnan ni hpe masha jahpan hta ai zawn, Karai Kasang kalang mi bai, shi hpe gara hku jaw jau ra ai, ngu ai lam hpe, kuji kuyang bai tsun dan ai lam re. Dai hpe anhte gara hku chye na mai rai. Dai ni Karai Kasang a ga ngu gaw, i, taw, anhte kanu kawa, kaji kawa ni sha madat shalai, kaji kawa ni bai sha, kaji kawa ni na na matu sha Karai Kasang tsun ai n re ai. Dai ni anhte ban ningnan ni, i, new generation, i, anhte dai ni na ga gaw, Gen Z ni mung, i, Karai Kasang a ga, grau na kabu gara shiga hpe kalang mi bai tsun dan ra ai, kalang mi bai na ra ai lam re. I, dai majaw anhte Chyum laika gaw Karai Kasang tsun ai ndai ga hpe, Israela amyu sha ni nanhte grin nga mayu yang gaw, shu mashi, shu masha prat du hkra, nanhte ginlen ya ra ai, tsun dan ra ai. I, dai majaw Karai Kasang kalang mi bai tsun ai lam re, ngu i. Dai majaw anhte, dai ni anhte Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngu ai hpe gaw kalang kalang, ngai ndai gaw hpung up nnan tai wa shaloi, anhte salang Zau Awng gaw ngai hpang shadum ai i, sara, i, nawku hpung masha ni mung, yawng kung sai, kyang sai ngu na gaw hkum shadu, i, hkye hkrang la ai lam ngu ga kalang, ai lani mi hta kalang ram gaw tsun dan ra yaw nga shadum ai ga, grai manu dan ai ga re. Tsun mayu ga gaw, Karai Kasang pyi kalang tsun kut sai ga hpe, ya masha ningnan, ban ningnan ni bai kalang mi bai na lu na matu, tsun ai re majaw, anhte a prat hta mung, anhte a kashu kasha ni, anhte a asak prat hta, hkye hkrang la ai lam ngu hpe gaw, anhte galoi mung, na ra ai, na ging ai, na ang ai ga re. Dai majaw, dai ni anhte mungga hpe, Chyum laika gaw shani shana sumru yu mu, i, ngu ai lam gaw, anhte asak hkrung lam hta, i, anhte manu dan na matu, i, grai ahkyak ai shingni hpaji re ngu hpe shawng nnan hku na mu lu. Matut na anhte hti mat wa sai, daw kaba 28, 29, hpa rawng ai ngu gaw, anhte dum nta hti yu, i, tinang hti yu, Karai Kasang lai wa sai aten gaw, gara hku nawku daw jau na, gara zawn e du san ni hpe la sa ra ai, i, gara hku shi hpe nawku daw jau ra ai, ndai hkungga ni hpe gara hku masat ra ai, kadai galaw ra ai ngu hpe ka da ai lam re. Rai timung, ginchyum hku na anhte dai gaw gara hku chye na mai ai i? Ndai hpe hti mat wa shaloi, Karai Kasang gaw shi hte masha a lapran htinglu htinglai na matu, shani shagu shi hpe nawku daw jau na hkungga nga, jahpawt kalang, sum de sa na, i, dun sa wa ai, hpa mara n kap ai, i, grai tsawm ai, i, sagu hpe Karai Kasang kaw nawng ya ai jahpawt, shana, kalang mi bai dusat dung sa wa ai, sat na Karai Kasang lata nawng ya, jahpawt shana, shani shagu galaw ra ai, shani shagu na hkungga lam ni hpe Karai Kasang ka da. Dai sha i, matut hti yang, shani shagu na galaw na lam sha n ga nga, bat jahku, jahpawt shana galaw na hkungga hpe mung Karai Kasang ndai gaw atsin n-yang ka da. Bat jahku sha i, matut hti yang, shata shagu, Karai Kasang shi hpe, shi a amyu sha ni gara hku nawku daw jau na, ngu ai lam hpe mung, ndai gaw ka da nga. Bat jahku, shani shagu, bat jahku, shata shagu na lam sha i, nga yang, n rai nga. Shaning shagu, shaning htum wa yang, galaw na, poi lamang ni hpe mung Karai Kasang atsin ayang dai gaw ka da ai hpe mu lu. Tsun yu ga gaw, jahpawt shana, shani shagu, bat shagu, shata shagu, shaning shagu, Karai Kasang hte Israela amyu sha ni, shi hpe kamsham ai ni, htinglu htinglai na matu, Karai Kasang gaw ra sharawng ai. Dai majaw Israela amyu sha ni, jahpawt rawt wa ai hte, sum de sa, i, ra n rawng ai ndai ladu hkrung sai grai sagu kasha lahkawng hpe gang wa, langai hpe gaw jahpawt jau jau sat nawng ya, langai hpe gaw shana de sat nawng ya. Israela amyu sha ni a shani shagu na asak hkrung lam hta, jahpawt hpang ai hte, sagu kasha de hpang ai, shana yup ai aten, sagu kasha nawng na yup ai, sagu de hpang ai, sagu de jahtum ai lam rai nga. Dai majaw anhte dai ni ga shaka dingsa kaw gaw, sagu, ra n rawng ai sagu ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai re. Anhte a prat kaw gaw dusat n nawng sai. Jahpawt rawt yang, Madu Yesu Hkristu hpe tinang prat hpe ap nawng na shani tup na ahkying ten hpe hpang ai. Shana yup yang, galaw la lu ai chyeju mahkra hpe shakawn nna, Karai Kasang lata kaw asak prat hpe ap na yup ai. Dai rai nga. Dai majaw, gaw hti yu shaloi Israela amyu sha ni a asak prat hta i sai chyu chyu dusat nawng ai ngu gaw sai rai nga, jahpawt mung sai, shana mung sai, sai chyu chyu, sai su chyu chyu nga anhte i, ndai jaw jau laika ni hpe anhte hti yu yang mu lu. Hibru laika gaw anhte asan ja tsun ai i, daw kaba 9:22 gaw, anhte mara raw dat kau lu na matu gaw sai hkaw ra ai, sai n hkaw ai sha, yubak kaw na lawt lu na n re? Yubak kaw na lawt lu na n re? Dai majaw, dai ni anhte shani shagu na asak hkrung lam hta, i Karai Kasang hpang de anhte Israela amyu sha ni a prat hta gaw sai nawng na, tinang mara hpe yin la ai, sai nawng na, tinang mara hpe kashin la ai. I dai ni na anhte asak hkrung lam hta gaw, anhte yawng chye sai hte maren, sagu kasha a sai rai nga ai, Madu Yesu Hkristu a sai hpe anhte hkam la da sai re majaw, jahpawt hta mara raw ya ai Karai a chyeju hpe dum ai, Karai a chyeju a marang e kashin kamun hkrum ai, i mara raw ai lam hpe anhte galaw ai. I, dai majaw anhte a asak hkrung lam hta, i, Karai Kasang a man gaw anhte tinang mara hpe yin la na tawngban ai ngu mu, asak hkrung lam hta ra kadawn nga ahkyak ai, i, shingni hpaji re ngu hpe mu lu. Dai majaw, lai wa sai ten hta kalang tsun sai i, anhte jaw jau laika ngu ai gaw, Yuda masha ni htaw kaji ai ahkying ten hta, shanhte hpe shawng nnan kraw kata kaw adawk bang ya ai Chyum laika buk rai nga ai. Hpa majaw i, ma ahkying ten na gaw myit masin grai hpraw san ai re majaw, hpraw san ai jaw jau ai lam hpe adawk bang ya ai re. Hpa majaw, ma ni kaba mat wa ai ahkying ten hta myit masin hpraw san ai hte kaba rawt wa na matu re. Dai majaw ya ndai Bukawm laika hpe yu ai shaloi, i, dusat hpe jahpawt shana sai hte nawng ai, ngu ai lam gaw, Karai Kasang a man kaw tinang a myit masin hpe kashin kamun ai, hpraw san ai lam hpe hkam la ai lam re. Dai mung anhte a asak hkrung lam hta ra kadawn nga ai shingni hpaji kaba rai nga ai, shingni kaba, hpaji kaba re. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 5:8 kaw tsun ai i, Karai Kasang hpe mu lu mayu yang gaw, anhte a myit masin, hpa byin ai, san seng ra ai. Ya dai ni anhte nkau mi tsun chye ai i, Karai Kasang gaw mara raw kau sai she re majaw, i, hpa majaw lang hte lang mara naw raw ra ai i, nga i, ga san ni law law nga. Jaw ai, Karai Kasang a mara raw dat ya ai lam gaw kalang sha re, i, prat tup na matu mung rai nga, yawng a matu mung re. Rai timung, dai ni anhte hpa majaw Karai Kasang shawng gaw anhte mara bai alang lang alang lang raw ai rai. Karai Kasang a galaw ai Madu Yesu Hkristu a mara rawt ai lam gaw hkum tsup ai rai timung, anhte hkam la ai shinggyim masha ni gaw n hkum tsup ai re majaw, mara hta galoi mung bai hkrat sum ai, chye na mung hkrat sum ai, n chye na mung hkrat sum ai re majaw, anhte a mara hpe Madu Yesu Hkristu gaw jahpawt shana ahkying aten shagu, anhte mara raw ai lam gaw ahkyak nga ai, galaw ra ai lam re. Dai re. I dai majaw, dai laika langai hta dai lam hte seng na hpa ga i nga, dai ni anhte mara gaw kalang raw yang rai sai, jahkring hkring Karai Kasang man gaw n tsun ra ai, ngu ai ni gaw hpa hpe n chye na ai majaw tsun ai re i, nga shi gaw hpa tsun ai i nga, ga shadawn hta, anhte kanu kawa ni gaw kasha ni sha na matu, lusha dum nta gaw hpring tup bang da ya ai, yawng lusha ni rai nga, kasha ni ahkying ten shagu, kam ai ahkying ten mai sha ai. Rai timung, anhte kanu kawa ni lusha ni jahpring da shagu, anhte a kasha ni gaw kan hkru taw nga ai, n re da. Ndai shat lusha hpe lu sha na matu, anhte a kashu kasha ni shat lusha hpe chye la sha ra ai. Dai re. Dai ni Karai Kasang a mara raw ai lam gaw jaw ai, kalang galaw ai, prat tup na matu re, hpang kalang bai galaw na lam n nga. Rai timung, dai ni anhte hkam la ai ni, n hkum tsup ai re majaw, tinang a n hkum tsup ai lam hpe Karai Kasang a man kaw yin la ai, tinang a myit masin hpe kalang bai Madu Yesu Hkristu a sai hte kashin kamun jasan seng la ai, dai lam mung asak hkrung ai lam hta ahkyak ai shingni hpaji re. Dai lam hpe anhte matut hti mat wa shaloi, hpa mu i nga ndai gaw, lam masum hpe tsun yu ai. Langai gaw, ndai laban nhtoi na lam hpe, anhte chye na shut ai lam law law nga. Anhte Jinghpaw hku gaw laban nhtoi ngu na i, laban nhtoi hpe hkum ga lara di u, i, tara kanu shi kaw lawm ai, i, Sabbath day nga i. Ya dai ni anhte ndai laban nhtoi hte, ya dai ni anhte nawku daw jau nga ai, ndai Sunday ngu ai hpe anhte kalang kalang kayau mat ai ni nga ai, kalang kalang bung ai ngu na shadu ni nga ai, kalang kalang lai wa sai aten hta gaw, Yuda ni gaw laban rai nga ai, anhte dai ni Hkristan ni na matu gaw, ndai laban gaw dai ni na, i, anhte Sunday ya, dai ni na nhtoi Sunday rai nga ai ngu na kayau kau ni mung nga. Ya ndai Chyum laika kaw lawm ai laban hte, ya dai ni anhte nawku daw jau ai, ya anhte grau na chyum ga hku nga yang gaw, dai ni na nhtoi hpe anhte gaw laban nga ai, grau na Madu a nhtoi ngu na tsun ai, the Lord's Day, Madu a nhtoi, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai nhtoi, i, dai hpe anhte loi daw hku na laban ngu tsun ai ga rai nga. Chyum laika gaw Yuda ni a laban hte ya dai ni anhte nawku daw jau ai Madu a nhtoi ngu n bung ai. Yuda ni na laban ngu gaw, bat mi na hpang jahtum na nhtoi rai nga. Karai Kasang mungkan ga hpe hpan ai 6 ya, 7 ya ngu ai shani hpang jahtum na, bat na hpang jahtum na nhtoi re. Dai shani hta hkring sa. Ya dai ni na anhte nawku ai Madu a nhtoi ngu gaw, bat a shawng ningnan na nhtoi re. N bung ai. Lai wa sai, Yuda ni na laban gaw Karai Kasang gaw hkum ga lara di u ngu gaw, Yuda masha ni hpe tsun ai rai nga. Yuda masha ni hkum ga lara di na, Yuda masha ni hte seng ai lam re. Dai ni anhte Madu a nhtoi ngu gaw, Yuda masha ni hte ya seng ai ne, Madu hpe kamsham ai ni yawng hte seng ai nhtoi re. Yuda masha ni a matu gaw ndai laban nhtoi ngu ai nhtoi, 6 ya shani galaw ya, dai ni nga yang anhte, ya, dai ni na anhte ga nga yang gaw, Friday shana de du wa sai nga yang gaw, laban nhtoi na matu, shanhte hkring sa na matu, Yuda masha ni gaw hkyen lajang ai da. Dai ni dai ahkying ten du ga, Israel mungdan gaw, dai arawt alai galaw nga tsun ai i. Friday shana du wa sai nga, hpang shani gaw laban rai nga. Yuda nhtoi ngu gaw, anhte na zawn jan hpe hti n i, shanhte gaw shata hpe hti rai nga, shata pru ai, shata shang ai kaw hti ai. Friday night kaw na hpang Saturday shata jan shang mat wa ai hkying de taw, lani mi. Ndai Friday shana du wa sai nga gaw, nta kaw na madu jan mung nta kaw, i, sha ku atsawm sha hkyen lajang, i, lusha ni atsawm sha jahpring, bungli kaw na bai wa na kawa ni mung, nampan ni hpa ni atsawm sha lu na ni, atsawm sha mari la na dum nta kaw, ndai laban nhtoi hpe tinang a dinghku nta masha ni ahkum ara re nna kanawn mazum ai lam hpe galaw ai da, tsun shada gat ai. Shada da tsawra myit madun ai, bai hkrum tsup ai ngu ai lam hpe galaw ai da, laban nhtoi. Ya dai ni na anhte laban nhtoi ngu gaw, shada da hkrum tsup ai n rai nga, Madu Yesu Karai Kasang hte anhte kamsham ai ni a htinglu htinglai nawku ai lam re. Dai majaw, Yuda ni a laban ngu gaw hkring sa na matu re. Hkring sa na matu re. Ya dai ni na anhte Karai Kasang a nhtoi ngu gaw, Chyum laika gaw tsun nga, shawng nnan na nhtoi hta Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai, sape ni dai shani hta nawku daw jau ai. Anhte na matu gaw dai ni na Madu a nhtoi ngu gaw, Karai Kasang hte htinglu htinglai na, Karai Kasang hpe nawku daw jau na nhtoi rai nga ai, nhtoi rai nga. Dai majaw anhte a prat asak hkrung lam hta i, Karai Kasang a matsun ai lam gaw grai, grau tsun na, grai let twi chya ai, bat mi hta 7 chya nga ai, 5 ya bungli galaw ai, 6 a shani hta atsawm sa, sa ngu yang laban shani, Karai Kasang hte nawku daw jau ai lam nga, hpang shani bai bungli hpang ai. 5 ya bungli galaw, 1 ya sa, 7 chya ngu ai nhtoi gaw Karai Kasang hte nawku daw jau ai lam nga ai, nawku daw jau ngu yang hpang shani, hpaw de kaw na wa anhte yawng bungli bai hpang sai. Dai majaw mungkan ga na hpaji ndai research galaw ni gaw hpa tsun ai i, masha gaw da bat mi hta 7 chya bungli galaw na malai, 2 ya atsawm sa la na 5 ya bungli galaw gaw, bawnu ni mung grau na sam ai da, n-gun ni mung grau na ja ai da, galaw ai amu bungli ni mahkra mung grau na nga tsun ai. Karai Kasang a asak hkrung ai shingni gaw dai rai nga. I, rai timung ya, dai ni anhte ahkying ten hta gaw, mayak law law a majaw, kalang kalang anhte bat mi tup bungli galaw ni mung nga ai. I, kalang kalang gaw, nayi hkum 24 she nga ai nga timung, anhte she jan hkra re galaw ni mung nga ai. I, rai timung, Chyum laika gaw asan sha re. I, mungkan hpaji ningli ni mung asan sha tsun ai research, bat mi hta asak galu hkra nga mayu ai, awng dang ai hte manu dan hkra nga mayu rai yang, bat mi bungli galaw, langai a shani tinang dum nta masha ni hte atsawm sa, Karai Kasang hpan da ai lam hpe yu nna chyeju shakawn, hpang shani Karai Kasang hpe nawku daw jau, ngam ai shani bungli bai hpang galaw, dai rai nga. Dai mung anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai aten hta, grai ra kadawn ai lam re, shingni hpaji kaba re, ngu hpe mu lu ai. I dai hku dai majaw kalang kalang anhte nawku hpung masha ni hta, i lai wa sai aten hta Myen hpawng wa galaw shaloi san san re, shai anhte Saturday she kaja nga yang gaw laban n re i, nga i, atun tet ai ni nga, i, anhte asan ja chye na na, kru ya shani gaw Karai Kasang nawku mu n nga, sa u, hkring sa na nhtoi re. Ya dai ni Karai Kasang a nhtoi nawku ai da, anhte nawku ai nhtoi rai nga ai. Ya anhte nawku hpung masha ni gaw, ai, n re law, Chyum laika hku na shara e, kru a shani she laban jaw ai nga ni mung i, dai gaw dung daw nga ai ni nga rai yang, kru a shani mung anhte nawku ga ai. Ya nau nna anhte kru a shana Chyum laika sharin ai lam e hpang na re i, kru a shana Chyum laika sharin ai lam kaw mung mai sa ai, mai nawku ai. Dai sha i, ya Karai Kasang a nhtoi, laban shani 1000 chyen kaw na 3000 nawku na re i, n tsang na, anhte kru ya laban shani shagu gaw anhte a nawku na nhtoi re, da kasa Pawlu tsun ai. Dai dan, dai gaw hpa bai matut tsun ai i, nga yang, Shalai wa ai poi a lam hpe mung tsun ai da. Shalai wa ai poi, Passover nga i. Anhte Yuda amyu masha ni gaw Karai Kasang jaw da ai poi lami laman ni law law nga ai kaw na, Yuda masha ni tsa lam shadan 99 yawng ngu na daram hkan sa hkan nang ai poi lamang kaba gaw ndai Passover, Shalai wa ai poi re, anhte yawng chye ai hte maren, dai shani gaw Karai Kasang shanhte hpe shalawt dat ai, shalawt ai a npawt, shalawt dat ai a chyeju hpe dum nna galaw ai lam re. Dai majaw, dai nhtoi lai na hpang 7 ya gaw, shanhte matsi n nawng ai muk hpe sha ai poi hpe, poi lamang hpe galaw ai, poi lamang hpe galaw. Israel myu sha ni a matu asak hkrung lam hta grai ahkyak ai lam re. Anhte yawng chye chyalu re i, dai poi lamang a gara hku byin wa ai ngu gaw, tsun yu ga gaw, shaning shagu dai nhtoi du yang, Israel myu sha ni, shanhte a asak prat hta Karai Kasang gara hku shalawt dat ai. Karai Kasang a shalawt dat ai lam hta Karai Kasang a chyeju gade kaba ai ngu hpe bai dum na, shakawn na matu rai nga. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, ahkyak ai lam gaw, tinang a prat hta chyeju jaw ai, chyeju galaw ai wa, chyeju hpe dum na, shakawn chye na gaw, shingni hpaji kaba re. Myen ga hku nga yang, ကျေးဇူးသိတတ်ခြင်းသည် အသက်ရှင်ခြင်း၏ ရှင်သန်ခြင်းအနုပညာဖြစ်တယ်။ Dai re. Anhte ga shaka ningnan kaw du wa shaloi gaw, anhte yawng chye ai hte maren, hkalup sara Yawhan, Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai i, nang gaw Karai Kasang a sagu re, Karai Kasang a sagu kasha re. Mungkan ga na yubak ni mahkra hpe la kau ya ai sagu kasha re. Lai mat wa sai shana na sagu kasha gaw Madu Yesu Hkristu rai nga ai i. Lai wa sai shada hta Ju myu sha ni hpe sagu kasha sai a majaw makawp maga ya ai. Dai ni anhte hpe Madu Yesu Hkristu a sai hte anhte hpe makawp maga ya ai. Sagu kasha sai a majaw, Yuda kasha alat ni yawng si ai, sat hkrum ai kaw na lawt ai. Dai ni, anhte yubak kaw na Madu Yesu Hkristu a marang e anhte lawt ai. Anhte Ju n re ai majaw, Shalai wa ai poi gaw anhte n galaw ga ai rai timung, anhte gaw Madu Yesu Hkristu a sai a marang e anhte lawt lu ai ni, chyeju lu ai ni re ai majaw, anhte a asak aprat hta galoi mung dai chyeju ni hpe sumru myit dum, shakawn chye ai lam mung da, anhte a asak hkrung lam hta ahkyak ai shingni hpaji kaba rai nga ai. Hpang jahtum na gaw shi hpa tsun ai i nga, ndai shadung kumhpa ningnan i, ndai a-u ti daw ati, shawng ai nsi naisi jaw ai lam hpe shi tsun nga. Ndai nsi naisi jaw jau ai poi ngut ai de hpa sa i nga, dan la ai i, kau yik ting poi ngu ai lam hpe, kalang ta matut manoi galaw ai hpe, ya ndai daw kaba 28, 29 kaw mu lu. Israel myu sha ni anhte yawng chye ai, dai ni anhte yawng hkan nang ai i, tinang lahka kaw na shawng lu ai hpe Karai Kasang hpe jaw ya ai. Ya Israel myu sha ni mung lai wa sai aten hta shawng nngai nsi naisi hpe Karai Kasang hpe jaw ya ai. Karai Kasang hpe jaw ya ai, shawng nngai nsin ai jaw ya ai hpang, nga mai nsin ai si mahkra hpe awng dang ai hte bai dan la lu ai. Dai rai nga, dai ni na anhte Karai Kasang hpe anhte a lahka shawng nnan na Karai Kasang hpe jaw jau ai ngu mung dai sha re. Israel myu sha ni shawng nngai nsin ai si Karai Kasang hpe jaw nna nga mai nsin ai si mahkra hpe awng dang ai hte dan la lu ai zawn, anhte mung hkam la lu ai chyeju mahkra hpe Karai Kasang hpe jaw ngut ai hpang nga mai lam mahkra hpe awng dang ai hte galaw la lu ai, ngu ai lachyum re. Hpa majaw, 1 Korinhtu daw kaba 15:20 kaw tsun ai i, kasa Pawlu, Madu Yesu Hkristu gaw da, si ai kaw na rawt ai ni hta na shawng nngai nsi nai si rai nga ai. Anhte a malai Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a man kaw shawng nngai nsi nai si rai sai re ai majaw, Madu gaw hkrung rawt ai, shi hpe kamsham ai anhte ni mahkra mung hkrung rawt ai chyeju hpe lu la ai. Hkrung rawt ai chyeju hpe lu la ai. Dai ni u ti daw ati nga hte seng na kalang mi bai tsun yu i, kalang kalang anhte hpung up wa hpe sa jaw ni nga, i nta shaga la, akyu hpyi shangun na, sara dai gaw shawng nngai nsi nai si re nga ngai tsun ai, nanhte ndai Karai Kasang hte she seng ai gaw, sara mung Karai Kasang a magam gun rai nga le, n re. Shawng nngai nsi nai si gaw Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang a lata de ap ra. Hpung up wa hpe jaw yang, hpung up wa gaw lu ai, hpung up wa ra ai hku jai lang mat na sha re. Karai Kasang hte seng ai ngu gaw, Karai Kasang hte seng ai gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu a hkum rai nga, nawku hpung nga. Nawku hpung gaw sa bang, bang ai alu hpe she nawku hpung a gawng malai, nawku hpung kaw na tsam da ni yawng shi ang ai hku na hparan ai she jaw ai lam re. Dai majaw dai ni anhte nsi nai si, shawng nngai nsi nai si, gara kaw bang na rai, n san na se hpang de, htam shi alu bang ai shani, shing rai kaga shani, gara ahkying rai rai, nawku hpung de bang ra ai. Masha hparan n mai, Karai Kasang hparan na re ngu hpe asan ja chye na. Ya ndai gaw lakap nna, aten chyi mi naw lu, lakap nna langai naw tsun yu. Lai wa sai anhte 75 ning, 25 ning i, anhte, ndai nawng nang chyum jawng na alam nai ni na sharin hpawng kaw, sara kaba langai sharin ai hpe ngai zum ntsa kaw na madat ai. Shi anhte hpung up ni hpang sadi shadum ai lam rai nga. Anhte hpung up ni mung da, dai ni anhte hpung masha ni hpe chye na hkra tsun dan ra i da, ndai gaw hpa re i nga, hpung up ni sa shagu, sa shagu, sa i jaw ra ai, ngu ai chye na shut ai lam ni mung nga ai da. Dai majaw nkau hpung masha ni gaw hpung up ni hpe tsa ik n lu jaw yang, hpung up ni hpe n shaga gwi ai daram de du mat wa ai re majaw da, tinang a hpung masha ni hpe mung, hpung up ni sa shagu tsa ik gaw n jaw ra ai ngu na, sharin shaga ai lam ni mung ahkyak nga ai, nga i, dai ni anhte nawku hpung masha ni mung, ndai hpe chye na shangun mayu ai i, sara hpe bati sha shaga timung, tsa ik jaw, hpa sha shaga timung, tsa ik jaw, dai hku gaw n galaw ra ai, ngu i, hpang de lit li wa yang i, kyu hpyi shaga na pyi anhte tsa ik jaw ra ai, ngu ai, dai hku gaw n rai ga ai, ngu hpa mung asan sha chye na shangun mayu i. Sara kyu sa hpyi ngu gaw, nanhte sara hpe dagu bau da, tup nam du jaw da sai, she kabrat taw sai. I, dai majaw, sara sa yang tsa ik n du jaw dat na, n tsang ra, yawng yak ai lam re, dai majaw, sa shagu gaw n jaw ra ai, n jaw timung, mai ai, ngu hpang ya ndai shawng nngai nsi nai si de hpawn re na kalang ta tsun dan mayu. Ya ginchyum hku na, ginchyum hku na, hpa hpe anhte chye na shangun mayu i, nga yang, ya ndai Chyum daw hpe hti yu shaloi, daw kaba 25 kaw 28, 29, 29 gaw shadaw shalai wa ai poi, sum poi, i shi a poi lamang ni hpe tsun mat wa ai re. Ya ndai ginchyum yawng hpe hti yu ai shaloi, laning mi, laning mi, dai Israel myu sha ni, Karai Kasang a man kaw nawng ai du sat hkungga gade ram nga ai i, nga yang, Chyum laika kaw gaw n ga da, ngai hti yu i ya, ndai gaw, jahpawt shana, du sat langai, shana langai, lani mi lahkawng, bat mi du wa yang, bat mi na hpang jahtum nhtoi kaw gaw du sat lahkawng lahkawng, hpang bat du wa yang, du sat mali mali i, gara hku rawt mat wa i, nga hti yu yang, i, ndai laning mi tup nga yang, da, sagu, yawng pawng yang, 8086 nga ai da. Ndai nga u sa gaw 32 nga ai da. Ndai nga i, ngu na ni gaw 113 nga ai da. Laning mi, laning mi hta sat kau ra ai du sat gaw, kanoi 2000 daram nga ai. Kalang anhte myit chyu na ra ga, Karai Kasang hpe wa, dai ram ram daw ai du sat ni hpe Nawng ra gaw anhte masha ni naw sha na gaw nga ai kun, nau wa n law ai kun, ngu na i, myit chyu na lam ni nga. Dai ni anhte htam shi lu bang ai shaloi mung kalang nga anhte dagu myit chye i, hka, tinang nta kaw pyi jai na n nga wa, Karai Kasang hpe daram ram htam mi jaw kau yang gaw, hpa naw jai na kun? Ya dai mung myit chyu hpa rai nga, daw kaba 26 nanhte n kam yang, nta kaw dung na pawng yu du sat gade nga ai, kanu 2000 daram nga, nau wa n law ai kun, myit chyu na lam nga. Rai yang, Chyum laika gaw ga san sha tsun ai. Roma laika daw kaba 11 daw kaba 36 kaw gaw, arai yawng mayawng gaw da Karai Kasang kaw nna shi a majaw, shi a matu mara pra nga ai da. Dai ni anhte Karai Kasang hpe htam 10 mi jaw ai rai rai, htam 20 mi jaw ai rai rai, htam 1 jaw ai rai rai, htam 2 jaw ai mi rai rai, mahkra gaw shi a rai hte shi hpe bai jaw ai lam she re. Anhte ya Father's Day, Mother's Day du wa yang, anhte a kashu kasha ni, kanu kawa ni hpe kumhpa jaw na rai nga re, anhte i. Kumhpa jaw yang, anhte gaw, "A kai, ndai ma grai myit su ai law, jawng naw lungdaw hpa bungli pyi n galaw shi i, grai myit su ai law, ma e, kanu kawa hpe kumhpa jaw ai," nga. Kaja nga yang gaw, ma gaw hpa bungli pyi n chye, galaw gumhpraw pyi n nga, kanu kawa hpe kumhpa jaw ai ngu gaw, kanu kawa na gumhpraw de bai mari na jaw ai lam sha rai nga. Dai ni anhte, tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte Karai Kasang hpe bai jaw ya ai lam ni mahkra gaw, ka nau wa n law ai i? Buga hpung gaw alu chyu hta, alu chyu hta, nau wa n hpyaw ai i? Tsun na lam n nga ai. Chyum laika gaw san sha re. Anhte lu ai malu mahkra gaw, shi kaw na re, shi a matu re, shi a majaw byin ai lam re, shi a majaw byin ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, manu dan ai hku na anhte nga pra mayu ai rai yang, mayat tsun sai, mungga hpe shani shagu madat ai mung shingni hpaji kaba re. Chyeju hpe dum chye ai myit mung shingni hpaji kaba re da. Jaw jau chye ai myit mung shingni hpaji kaba re. Myit masin hpe san seng hkra nga nna asak hkrung chye ai mung shingni hpaji kaba rai nga ai da. Dai majaw, daw kaba 28, 29 hpe yu ai shaloi, lam langai mi mu lu. Dai gaw hpa re i? Dai lam hpe galaw ai, anhte myi kaw shingran dat yu ga i? Dusat ni hpai wa ai, sat ai, nawng ai, n-gun mi, salat ni, n-gun ni yawng bang na nawng ra ai lam rai nga. Tsun yu ga gaw, ya Karai Kasang hpe jaw jau ai, asak hkrung lam hta Karai Kasang matsun ai hku na asak hkrung ai ngu gaw, Israel myu sha ni myi de sha, nanhte yu da mu, ngu na myi de sha madun ai lam n re. Israel myu sha ni na hte sha madat na matu mung n re. Jaw jau ai ngu gaw, tatut galaw na matu re, ngu hpe, dai ni dai majaw anhte a asak hkrung lam hta, Myen ga hku ma နေထိုင်ခြင်းအနုပညာ, အသက်တာမှာ ကောင်းမွန်စွာ နေထိုင်ဖို့ရန်အတွက် အမြင်နဲ့ပဲ သင်ယူလို့မရဘူး၊ အကြားနဲ့ပဲ အသက်ရှင်လို့လည်း မရဘူး။ ဘုရားသခင်ပေးထားတဲ့ လက်တွေ့အသက်တာကို လက်တွေ့အားဖြင့် အသက်ရှင်ဖို့ လိုပါတယ် ngu, dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re ngu.